Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed gedaan! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed gedaan! Volgend jaar!
maar. Hey, kom op. Goed. Goed, ja. Volgend jaar.
Doei! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed gedaan! Volgende!
Nourri! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volgende!
toe, Rie! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar! Ah!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!
Doerie! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed gedaan! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgende!